Di dekat rumah Mali. Yang tadi nih, yang tadi nih, yang tadi. Tuh, Mali malu dia. Orang tawa dia, bikin aja tawa. Lu mah nyiplak mulu lu. Ya, tahu kan? Paham. Kasih tahu, Le. Tadi. Ya buat ya. Nyemprot aja lo. Ya, gitu ya. Ngomong coba dari 4 minggu. Kenapa? Ah, baru dia. Mali tahu. Iya bang, ntar saya bilangin sama mama saya deh. Eh, Pak RT udah lama, Pak. Ini dia nih. Pak RT, Pak Angsip, udah lama Pak. Aduh. Tadi. Kepala gue udah melenger ngomong sama ini orang. Ini sih di dapur lagi ada urusan tuh. Ini hanya Ibu Nori. Iya, Jadi kalau sama ini apa pernah jadinya? ponakan. Ini jadi kesini emak. Oh. Manggilnya emak. Ini apanya Manori nih? Saudaranya emak saya, Saudaranya jadinya ini emaknya dia. dia. Jadi dia mencing kemari, jadi encing ya jadinya. Encing. Jadi encing berarti kemari Oh, dia. jadi berarti Tuan Manori dong kalau ini adiknya mah. Ya, Bu. Adek. Sudah anaknya emaknya, saudara emak saya. Encang. Cing. Jadi dia dipanggil kemari encing jadinya nih kemari dia nih encing. Ini nih. Oh, di sini jangan suka keluar-keluar, angin. Udah tua ya. Apaan? Iya. Iya. Apaan dia? Orang kata gue mau jadi ansar bukan mati perang, gue mati stres aja deh omongan dia berdua. Iya. Berobat ya kali ini, berobat obat apanya makan. Ya obatin itu juga. Bisa jalan. Eh, syukur. Alhamdulillah, Pak. Gue juga bingung jadi ketemu di sini jadinya ya. Nah begini, Bu Nori, ya, Bu Eti, maaf, supaya tahu. Iya, Pak. Saya sih dikata kejam ini berdasarkan peraturan. Hah? Setiap tetamu yang mau nginep itu saudara atau tetangga kemari lebih dari 24 jam, laporan. Ah, dia kan cuma 2 minggu di Ah, sini. ini maaf. Saya bukan kejam sebagaimana aparat desa, sebagaimana RT itu ya enggak. Iya, Pak. Jangan didengerin, antepin aja. Jangan didengerin, cuma mau kemana kayak antepin aja. Saya mau ngasih tahu kepada Manori dan Bu Eti, jadi tamu 1 kali 24 jam harus lapor. Udah ngomong tadi mulanya kita begitu. Dia 2 minggu. Udah, udah Ya enggak, Li? ngomong. Kita namanya petugas. Iya kan pertama saya ngomong sama ini sama dia. 2 minggu cuma di sini pakai Iya. laporan segala lah. Nggak lama, nggak lama. Nggak lama. Iya, soal 2 minggunya sama setahun nggak jadi masalah. Saya tidak melarang itu karena keluarganya. Tapi saya ngeri terjadi apa-apa. Satu contoh Jadi misalnya. apaan? Ya, seperti tetangga saya. Dia datang dari mana-mana. Kemarin nggak laporan. Besok ada yang nyariin. Kalau dia masih hidup. Kalau mati, petugas yang disalahin. Bukan gitu, Mere? Saya sih nggak mau mati dulu. Ini Nah, maaf. mati dengar itu. Ini maaf. Ini maaf nih. Ini maaf semua nih. Iya, iya, iya. Ya, ini Iya, maaf semua iya. ngomong. Ah, ah. Jadi kayak Ini kayak sebagaimana saya memberitahu kepada Bu Eti dan Manori, ini ya udah pernah terjadi nih di dekat rumah Mali. Yang tadi nih, yang tadi nih, yang tadi. Tuh, Mali malu dia. Orang tawa dia, bikin aja tawa. Lu mah nyiplak mulu lu. Ya, tahu kan? Kenapa? Paham. Kasih tahu, Le. Tadi. Ya, buat ya. Nyemprot aja lo. Ya, gitu ya. Ngomong coba dari 4 minggu. Kenapa? Ah, baru dia. Mali tahu ngaku malu dia. Emang apa, Pak? Dia mau ngomong ada asat sama Pati. Malu dia. Jadi Begitu. datang ke sini ada maksud. Ya iya dia Oh. enggak. Kan banyak orang nyampeinnya dia rasa malu gitu. Iya, Pak RT. Ngomong-ngomong saya mau pergi, mau ngontrol. Apaan? Iya. Kata apa? Iya. Nanti kali ini saya lihat-lihat mari. Heeh. Ya. Saya lihat-lihat mari nanti. Gimana? Siapa? Gimana? Mengapa? Tinggalnya di mana? Bohong. Bohong. Cuma Apaan? Malih biasa yang begitu. Ya, Oh, ya, saya tinggal. enggak. Hah? Siapa? Tenang. Ya, ya. Makasih, Pak RT. Lagi perhatiin. Apa? Siapa yang ngurusin gue bener, rajin, dorong-dorong gue, Iya. tampangnya manis, Heeh. nanti bakal dapat warisan dari gue. Lah. Kalau yang tampangnya asem, Sepotong, sepeser gue nggak bagi. Sama nih saya bencing. Gulain. Mat, mat, gulain muka lu, Mat. Mamat rajin kan emang Mamat rajin. Emang rajin, Cing. Manis, Cing. Cing, nih tawa nih. Cing, manis banget, eh, Cing. Manis banget, Cing. Mat, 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 mat. Mat, susah, Mat. Tenang, tenang aja, tenang. Gua di sini. Tarik, Mat, tarik, Mat. Tarik. Nah, lu pegang sini lagi. Cing, Mamat manis, Eti manis, saya manis. Mamat cakep ya. Mamat cakep. Tawa, Mat, tawa. Jalan sini, jalan sini. Jalan sini, Mat, sini. Dorongnya kemari, Mat. Gitu. Ono, nih. Mana kemari? Kemari nih. Iya. Ubi sayuran apa, Pok? Komplit semuanya ada. Mak, tanya ini, nenek mau makan apa? Nanti dulu ya. Iya. Bro, saya tanya nih cing saya. Oh, Cing, mau makan sayur apa sekarang? Iya tuh, banyak tuh. Sayur asem, kangkung, bayam, Sayur lodeh ada. apa lodeh, apa sayur sop, apa papare. Nggak mau pulang, sini aja. Wah, pulang. Bukan pulang nih. Oh, makan. Makan. Sayur, sayur apa? Sayur. Sayur. Tuh. Kangkung. Nono. Oh ini. Pisang, pisang. Pisang. Oh, pisang. Iya, emang lagi kagak punya buah, Maro. Iya, memang. Itu Nih. vitamin. Tuh, aja, Cing. Apalagi? Tuh yang itu tuh. Kerupuk, Mak. Ini. Mak, ambil, Mak. Berapa biji? Berapa biji? Ini pokoknya beres, Ro. Yang kepengen apa? Tuh, bantuin. Apa sih? Turutin. Iya, Apa? iya. Apa lagi? Apa lagi? Tunjuk aja, tunjuk. Yang mana Cing senang? Ini. Enggak. Jangan, nenek-nenek mah udah jangan makan terong. Nggak baik. Hah? Iya, Ti. Gue udah lama nggak makan terong emang, Ti. Coba gue. Jangan. Gue masih demen sama terong, Ti. Janganlah. Mendingan ini aja nih, bortol. Iro, Oh, ini. bortol nih. Iya, emang vitamin ini. Pok, Pok. Apa? Kira-kira bortol jangan habisin semua ntar. Alah, lu ntar gue bilangin deh, pokoknya tenang aja lo. Lu Tenang, sih, alah, lu bakal jadi orang sukses, gue bakal jadi orang kaya. Lu tenang aja. Langganan saya di sono gimana ini? Bro, orang-orang mau muji-muji lah, biar cepet-cepet laku. Nih, Dagangan murah. Nggak bisa gua cara kagak mau. Ya Allah. Tolong lu. Saya buat langganan saya mana dong? Nggak bisa, nggak bisa. Lu denger dulu omongan gue. Gue bakal jadi orang kaya, Ro. Ini jangan HTKT harga segini. 3 juta gue masih bayar, jeng. Udah, Mat. Ah. Mau bakal dapat duit apa? Iya. Berapa duit? Pokoknya lu gak usah tanya deh berapa duit. Mak, bawa masuk dulu, Gua Mak. masuk dulu, Mat. Nggak bisa caranya gini nih. Gua masuk. Dorong makanan, Mat. Ya tenang aja, udah tua ini, biarin aja. Mama tunggu dulu, Mat. Nggak bisa, Mat. Oh, lu. Apaan sih lu? Lu apa, Ro? Ih, apa sih lu? Hah? Dengar dulu omongan gue. Kenapa, kenapa? Gue ini bakal jadi orang kaya. Itu bakal dapat warisan banyak. Dapat duit. Iya, bakal dapat duit yang berapa, Mak? Sini, Mak. 5 M. M, 5 M. 5 M, 5 apa itu? 5 M, 5 apa lu pokoknya dapat bayaran, gua bayar. Yang nolnya ada 9, kata itu orang. Gua bakalnya kaya, kaya mendadak. 5 juta. Lah 5 miliar. Miliar. Jadi anu sama apa sama Laksa? Sama si Laksa. Laksa, Laksa mending Sama soto semangkok. ayam. Gede dapat duitnya. Pokoknya lu jangan khawatir, Ro. Semua gua bayar kalau boleh. Dagangan lu nih, gerobak lu gua beli. Tapi sekarang buat keringat saya nggak bisa, Pok. Nggak bisa deh. Saya minta lagi. Tapi sekarang belum ada gua. Belum ada. Empok. Nanti gue bayar. Lu nggak percaya lu? Ya, nanti gue bayar. Jangan usah. Udah lu. Ada Ini nih, Pak RT, gimana nih? Udah. Jangan saya ini. Ada apa, ada apa? Ada apa, ada apa? Ini. Hah? Si Kuro. Kurang. Mentang-mentang ada tamunya, dagangan saya diborong tapi diutang. Ya, dibayar, Ro. Udah Kapan dibilang. dibayarnya? 2 minggu lagi ya, Mak. 2 minggu lagi. Persoalannya apa ini? Sayuran saya diborong semua tapi diutang. Ini lantarannya. Lah, iya. Terangin apa sih? Kalau boleh saya tahu, ini ributnya mulanya kenapa? Ini malu dong sama tetangga kok Ya ribut Allah, mulu. Pak Ansip. Masa dagangan dijual dibeli nggak boleh? Apa macam apa sih Kuro begitu? Lu kan pedagang kan? Nah. Iya, dagang, Pak. Kalau dagangan dibeli pakai marah, kalau emang nggak mau dagang jangan dagang di sini. Habis ngutang melulu, ngutang lagi kan repot. Saya kan buat langganan saya yang suruh gimana? Yang Nggak utang siapa? dibayar. Yang utang siapa? Ini belum dibayar. Pak RT, Jadi lu karenanya marah karena bayar sayuran lu diutang. diutang. Ini persoalannya apa? Ini begini Pak RT, ya kayaknya sih mau nggak mau harus diselesaikan. Jadi si Kuro ini dagang kemari, Ya, dia ini belanja, ya kan? Begitu belanja udah habis dagangannya nggak dibayar. Lah sepajar aja si Kuro marah dong Pak RT. Ini bisanya ribut. Ya si Pak RT utangnya kemarin masih ada 5.000 belum dibayar. Sekarang begini Tok. Pak RT, buku. Ini harus tanda tangan. Iya. Saksi nih ya. Iya.